Gidebilir işine. 5-10 dakika dışarıda sohbet alalım. Bereket olsun bizim meclisimiz inşallah. O genç insanlar Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Azimüşşan'da zikrediyor. Onların meselesini anlatıyor. Onlar çok varlıklı, zengin. Onların en mühim şey akıllı insanlardı. Allah Azze ve Celle onları yaratmış. Her şeyleri vardı. Hiçbir şeye ihtiyaç yoktu. Onlar Allah yolunun için bu kıymetli zannedilen şeyleri bırakıp esas kıymetli olan şeye gittiler. Bu kimsenin yani nefsini hakim olup da bırakacak vaziyet değildi. Kralın yanında en sevdiği insanlardı. Para, pul, mal, mülk, kadın, kız derler ya şimdi her şey vardı. Yani, cennette yaşıyorlardı bunlar burada. Bu dünya cennetinde yaşıyorlardı ama baktılar ki bu değilmiş. Bu cennet bunlar değilmiş. Bunlar çöktü. Yani Allah yolunda olmadıktan sonra bu herife taptıktan sonra hiçbir kıymeti yoktur. Bunlar biraz sonra gider, ya bize kızar, atar bizi, ya kafamızı keser, ya yaşasak bile ne olacak, hiçbir şey yok. Allah kalplerine hidayet verdi. Hidayet olunca en büyük nimete kavuşmuş oldular. Her şeyi bıraktılar, Allah yolunda devam ettiler. Onların zikirleri Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Azimüşşan'da ilelebet onları methetti. Yani bu mübareklerin Allah'a şükür birkaç yerde var böyle ziyaret yerleri ama esas olan burasıdır. Burası çünkü Şeyh Babamız, Şeyh Nazım Hazretleri, Hacı Annamız'la aynı şekilde tecelli ettiler. Burası diye şey yaptılar. Yani işaret hakiki olan yerleri burasıdır. Şam'da da var bizim şeyde oturduğumuz yerde ama hiç alakası yoktu. Ürdün'de var, o da başka. Ama esas burasıdır. Kur'an-ı Azimüşşan'da vasfettikleri Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem söylediği, evliyaların söylediği yer burası Allah'a şükür. Burayı ziyaret etmek bereket olur. Tabii her yerden de bereketi alabilirsiniz. Yani onların bütün evliya, peygamberler, salihler hepsine cümleten zaten okuduğunuz vakit onları hepsine hediye etmek lazım ki her birinin sevabı da size gelir. Allah Azze ve Celle, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah Azze ve Celle'nin fazl-ı keremini, cömertliğini söylüyor. Her insana hediye ettiğin vakit sana da o kadar sevap verir. Demek Allah'a şükür bizim yol Müslüman yolu, imanda olan insan yolu, tarikatta olan bu şeye inanan insanların yolu en güzel yoldur.
Ama şeytan tabi onları istemez. Bir tayfa çıkarmış, hiç ne şefaat biliyor, ne evliya biliyor, ne peygamberliği biliyor. Hepsi bizim gibi diyorlar. Sen gibiysen sen de otur, kendi kendine oku, yeter. O da Allah kabul ederse. Allah'a şükür, her okuduğumuz vakit, her bağışladığımız vakit, milyarlarca sevap kazanıyorsun. Yere olmuyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, her ne olsa kaç milyar Müslüman, kaç milyar mümin geçmiş bu dünyadan, onların da sevabını kazanmış oluyoruz. Allah'a şükür bu büyük nimettir. Şimdiki insanların dünya malının peşinde koştukları akılsızlıktır. Akıl çok akılsızlıktır. İşte işim yok, param yok, iş yaptım, şey olmadı. Yani sen işin olmadıysa, iflas ettiysen yaşıyor musun? Yaşıyorsun. Ne için yaşıyorsun? Çünkü rızkın var. Rızkın olmazsa yaşamayacaksın. Rızkın oldukça yaşıyorsun. Onun için ona şükretmek lazım. O mühim olan bu yolda olmak. Allah Azze ve Celle'nin yolunda olduktan sonra hiçbir şey kaybetmezsin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Mümin kişinin işine teaccüp ettim. Yani şaşırdım diyor Peygamber. Her şeyi hayırdır. İyi de olsa kendisine hayırdır. Kötü de olsa hayırdır mümin için. Yani hiçbir şeyi boşa gitmiyor. Kötü olursa yani onun ecrini alır, fakirdir. Allah onun fakirliğine onun sevabını veriyor. Hastadır. Onun da sevabı alıyor. Yani her türlü sıkıntı varsa onlar muhakkak onun ecri sevabı var. İyilik olursa onunla şükretmesinden dolayı ona da sevap, hasenat kazanmış oluyor. Onun için bu dünya, şimdiki dünya sırf insanları dünya peşinden koşturuyor. Yok şu sana böyle yaptı, şu böyle yaptı. Aslında insanlar da hak ediyor. Allah Azze ve Celle'nin nimetini bırakıp nimeti başkalarının yanında ve umuyor. Bu bana iyilik yapacak, bu bana iş verecek, bu şey olacak, bu maaşımı artıracak, bu benden alacak, benden verecek diye sırf dünyada Allah Azze ve Celle bırakıyorlar, insanları onun Razzak olan, onları, rızık veren onları zannediyorlar. Rızık veren Allah'tır. Onun için bu mühim şeydir. Bütün insanları kandırmışlar. Yani eski insanlar kalmamış. Eski insanlar daha Allah'a tevekkül eden insanlardı. Adamlar aç kaldılar, susuz kaldılar. Gene de yaşadılar. Allah'ın rızkıyla geçirdiler. Şimdikiler hem yiyip içiyorlar hem her şeyleri var. Gene de kanaat yok. Kanaat olarak Allah'ın en büyük verdiği hazinedir, definedir. Başka şey değil. Başka şey lüzumsuz şeydir. Allah muhafaza etsin. Çünkü öyle bir şey ki veren, karşılıksız veren kimdir? Bakan mıdır, baktıran mıdır, patron mudur, Amerika mıdır, Afrika mıdır? Kimdir? Karşılıksız kim veriyor?
Bu dünyada kim var karşılıksız bir şey veren? Hiç kimse yok karşılıksız. Muhakkak bir şey alacaksın, onun karşılığını muhakkak vermen lazım. Az ya çok, az nasıl olsun olsun. Tek karşılıksız olan veren Allah Azze ve Celle'dir. Onun için Allah'a tevekkül edin. Bu sıkıntılı dünya vaktinden kurtulun. Tevekkül eden Allah onunla beraber. Hasbiyallah ve ni'mel hasbiyallah demek Allah'a tevekkül edin. Allah bana yardımcı olan Allah'tır. Onun hazineleri bitmez. İstediğin kadar isteyin diyor. Şimdi ötekiler istiyor sana işte bir hale reklam yapar, şu yapar, bu yapar, şu bu kadar vereceğim, sen bu kadar kazanacaksın. Karşılığı tamam hiçbir şey yok. Sonra bakıyorsun bütün elin avucunda ne var ne yok hepsi sömürmüş gitmiş. Bir şey, ufacık bir şey karşılığında senin bütün elini de sömürmüş, hiçbir şeyini bırakmamış. Onun için dikkat etmek lazım. Buna dikkat edin. Hele bugünlerde tamah zirveye yetişmiş. Herkes de biliyor bu vaziyetleri. Bir şey çıkıyor, birisi ben kazandım diyor. 1000 kişi atlıyor ona, hepsi kaybediyor. En mühim şey de burada gene bu 3 gün bir yolculuk yaptık. En mühim şey insanlar saflığını kullanıyor. Ya, saf olmasa bile en akıllı insanı bile kandırıyorlar. Hiçbir şeyin karşılıksız yok. Ona dikkat edin. 1 vereceğim, 1000 kazanacağım diye de bir şey yok. Hele bu günlerde öyle bir şey yok. Sen mal mülkünü muhafaza et. Hele bu son senelerde insanlar oturduğu evi mal mülkü satıp bir ev satacağım, 300 tane ev alacağım diye kandırılan insanlar var. Sokakta kaldı. Bugünlerde zaten en büyük problem hep şikayet, bize hiç gelen şikayet ki ev sahibi bizi atıyor evden. Neymiş efendim, ev oğlu geliyor, kızı geliyor. Aslında yani kirayı beğenmiyor, kirayı fazla istiyor. Şimdi bu akıllı insanlar kalkıp da yani ölecekse bile ne iş olursa olsun isterse dünden hazinelerini önüne koysunlar, sakın evinizi satıp da iş yapacağım diye demeyin. Oturduğunuz evi başınızda barındıracak eviniz olsun. Onun başka türlü sakın vermeyin, yani sakın vermeyin. Dedi atalarımız dedi, dünyada mekan, ahirette iman. Yani bu iki şey çok mühimdir. Müslüman için, mümin için. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in de hadis-i şerifi dünyada 3 şey mühimdir diye. Birisi oturacağı ev, birisi salih hanım, bir de hayırlı rızık diye Peygamber. Yani bu mühim şeylerdir. Burada bu nasihata dikkat edin. Çünkü kandırmam diyen çok insan var, kanıyorlar. Maalesef kanıyorlar. Allah muhafaza etsin. Akıdan şerlerinden müminlerin hayırlı olsun. Müminler birbirlerine destek olsun, nasihat versinler. Nasihat, din nasihattır diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Yani bir iş yapacaksınız, şey yapacaksınız, aman sakın dediğimiz gibi evinizi, oturduğunuz yeri bırakmayın, satmayın. Yani daha şey yapacağım diye, iş yapacağım, güç yapacağım diye inanmayın. Burada da inşallah bu nasihat herkese de faydalı olsun inşallah. Amin. Mübareklerin bereketiyle hayırlı olsun. Fatiha.